Oh. Opa, Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. ¿Te la pregunto a un de mí? Ya, ok. ¡Pelota! ¡Opa! ¡Mira! ¡Jarra, opa, jarra! Ya. Mateo, ojos. Ojos. ¿Qué lata? Racket, ¿qué lata? Papi. ¿Cuál es mamá? Mamma vinna? Jo. Nej, hon är vinna. Mamma farin. Mamma, nej, inte sova. Hon är vinna. Och kamera. Kamera, Raquel. Är vi komma kaffe hos dig? Ja. Och hitta Ava. Och ömmu. Ja, og Ava. Hvað er damar? Lama. Hvað er hún? Hún. Og hvað er skarpjöðin? Skarpjöðin. Æ. Kom. Er hann að koma líka? Já. Yes. Ég er að leita. Yes. Ég er að leita. Þetta er að leita á honum? Já. Ú, frist í nótt svolítið. Oh. Já, ok. Koma, fá bleiðu. Hann er aðko. Hvað er þetta? Bleiði. Bleiða, já. Sæ bless. Bye. Bye, til amó. Hann er aðko. Ó, datt. Ha, ha, ha. Hann er aðko. Getur ekki verið kjör. Hann er aðko.